Ntawm no yog pauj yeem xyoo na, fiv lub yeem pov peb cov kwv tij sawv daws. Xyoo laus yuav tas lawm xyoo tshiab tuaj. Tus no yog txiv muam lawm, yog peb hlob Vaj Txoos na. Siab theeb ob hoob tiav hoob xwm pab xwm kuv tus looj, theeb vaj faj tim vaj faj xwm pab xwm kuv tus looj thaj. Xyuas lej pab ngub tim txwv lej cam thaj pov tsib tus looj thawj kuj yawb xwm kuj kab theeb yawb xwm laj kab theeb. Siab theeb tom tiag thiaj txiv nim li no kab yeeb li no. Tus koj no tam tsis thaj pov tsib tus looj thawj. Siab theeb com theeb leej, theeb com plaub vab plaub tus txoos kab plaub tsev plaub tus txoos kav. Nqe ib nroog tuaj nram ntej ub tau fiv nej ib lub tuam yeem, tiam sis yog no yuav pauj tuam yeem tau fiv nej ib lub xov yeem. Qhov no tuav me es lawm. Tua li Nyab Laj tua lawm, yuav hlais kem txoj hlab pas ntawd ces yuav ua ntshav ciaj noj lawm qhov no. Ntsia lawv cov hlais leeg. Ntsia lawm, tam sim no peb ua cov no mas ib sab plaws. Noj ntshav ciaj no. Lawv tias yog tsis noj ntshav ciaj ces tus tshis no tuag dawb xwb no na. Cov no mas, cov no mas yog tsov phem tshaj plaws li na. Tsov thiab hma xwb. Tej Hmoob Hawj nyob deb nyob ze tuaj koom peb lawm. Noj li no mas tsov thiab hma xwb. Tsis rau dej ho, tsis rau dej ho. Yuav kom ntau rau mas. No tab tom txhoov nqaij lawm. Cov no yog txhoov coj los ua quav iab na. Tom no yog xois la, noj xois, noj nqaij nyoos, nqaij laj nyoos no. Nkawd muaj suav coj os. No rau tau lawm na. Rau li no tab tom yuav no fij dab na. Tau zaub tau mov tab sis no lawm yuav fij dab na. No yog cov nyiaj txiag xyab ntawv npaj yuav pauj dab na. Tus txiv muam nws los fij dab lawm no, fij dab. Nram ntej ub 30 hnub nram ntej ub tau fiv nej ib lub tuam xov yeem tiam sis hnub no tiam sis yaj ceeb teb chaws tiam sis los npaj tau txog lawm tiam sis ib tug txiv laug tshis tiam sis nyiaj txiag xyab ntawv tib si rau nej os. Tuaj noj tuaj haus tuaj pov hwm pov yawm tsom kab tsom kwm kuv 200 teem leej neeg no tiam sis kom noj qa phau cev haus dej phau siab, tsis pub raug cov mob os corona no, kom nws nce toj kom zog loj nqes hav kom zog nchav. Mus ua noj ua haus ntsis ntuj ntsis teb, hmab kom tsis dawm taw, hlua tsis dawm taw. Nce toj zog loj nqes hav zog nchav, kuv cov neeg kom muaj dag muaj zog. Ib tog plaub hau tsis pub sim ib yam xuam. Hnub no kuv npaj tau nyiaj txiag xyab ntawv, npaj tau tus txiaj tus txhu los rau nej noj nej haus, los pov hwm pov yawm tiam sis kuv muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej os. Los niag txiag xyab ntawd los yog yuav niag txiag xyab ntawd tiam sis ib tug txiv laug tshis tuam tshaj txheej tiam sis yij peb os, tshaj xyab mas yij peb tswm, tuam tshaj txheej mas yij peb hwm, yaj khaum tseeb khaum yij peb choj, xav txheej yij peb pho, cob nkaus rau nej tiam sis hu tog ntuj niam teb txiv tiam sis kav ib txheej ib puas tiam ntuj txiv teb niam, kav ib txheej ib puas tiam ntuj muag hlob teb muag yau, tuaj lees niag txiag xyab ntawd. Hu tog tuam sab vaj lwm sab vaj tsuj cum yaj laj lwm laj khawv koov tuaj tim muj lij kuv vaj. Qhov cuaj lub roob cuaj tus tseeb koob cuaj lub tseeb yawg tiam sis noog hais teb chaws tiam sis os. Kuv tiam sis nyiaj txiag xyab ntawd pw kiag pw tsu rau nej noj nej haus, los muab nyiaj txiag xyab ntawd tiam sis faib tsis faib siv tsis faib yuav, muaj ntau sis faib siv muaj tsawg sis faib yuav. Kuv tiam sis 200 tawm leej neeg noj qas paug cev haus dej paug siab. Txais tau kev Ub, cov no ua tsov noj nrhav nyoos. Nrhav me es, cov no sab plaws. Cov no mas nws zoo tshuaj npaum nkaus nrhav sai no. Yog tsis tau noj cov nrhav no ces tus me es no tuag dawb no lawm hais.